Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕн райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлварынц фарӕстӕм, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдон сты муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Олимпиадӕ ахӕсдзӕн дыууын иу предметыл. Абон скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой французаг ӕвзагӕй. Ахуырадон ерыстӕ арӕзт цӕудзысты дыууынӕм февральмӕ. Регионалон къӕпхӕн цӕудзӕн республикӕйы зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн центры сывӕллӕтты технопарк Кванториумы, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕндзӕм профессионалон училищӕйы ӕмӕ 47-ӕм скъолайы. Олимпиадӕйы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ чи сыххӕст кӕна ӕмӕ фаг баллтӕ чи рамбырд кӕна, уыдон архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ арӕзт у цыппар къӕпхӕнӕй скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕн. Фӕстаг къӕпхӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын уыдзысты дипломтӕй, уый та сын бар ратдзӕн, цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ сӕ фӕнды, уымӕ ӕнӕ фӕлварӕнтӕй бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ. Сформировано жюри. Сбӕрӕг сты жюрийы уӕнгтӕ. Олимпиадӕйӕн скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Архайджытӕн хъӕугӕ информаци сӕ бон уыдзӕн базонын министрады сӕрмагонд сайты. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз архайджыты нымӕц зынгӕ фылдӕр у. 2012 азы ӕдӕппӕтӕй архайынц 1400 скъоладзауы. Сӕ фылдӕр уырыссаг ӕвзаджы олимпиадӕйы 130 скъоладзауы, ӕхсӕнад зонынады 114, уырыссаг литературӕйы та 106 ахуырдзауы.